Найзначнєйша точка дньового шора були информациї о закончених и наступних активносцох котри вязани за просториї у улїци Матици Сербскей 15, дзе би ше мал преселїц Завод за културу войводянских Руснацох. Дозволи за адаптацию просторийох достати, алє проблем нєдостаток обецаних финансийних средствох, хтори обецани з боку покраїнскей влади. Тоти пенєжи добиєме од покраїнскей влади, ми тако и можеме после того глєдац дозволу за початок роботи и можеме почац будовац. Тиж так бешедоване и о унапрямованю средствох котри достати од Покраїнского секретарията за културу, а котри наменєни за преселєнє Новинско-видавательней установи Руске слово. Слово о 1.600.000 динари, цо достаточне же би ше достало право власносци над цалим обєктом. Тоти пенєжи цо практично пришли зоз покраїни, а на Завод за културу, ми зоз тих пенєжох, тераз зме мали тоту схадзку нєшка, же би зме нашли могучносци, же би зме купели тот квартель од Надьових, як зме ше подогоряли скорей два-три роки. Роботне цело на нєшкайшей схадзки дало два ришеня котри би Национални совит требал розпатриц. Єдно, же би Завод бул власнїк того другого обєкта, а друге, же би ше средства преруцели на Национални совит котри би купел спомнуту нєрухомосц.